el fuerte ruido que tiene la lavadora en el ciclo de centrifugado. Le pasa agua a los rodamientos y se dañan los rodamientos ovaleros y empieza a sonar de esta forma. Bien, aquí podemos ver el agua por donde se pasa. Podemos ver el rastro que ha dejado en toda la lavadora. En este caso tenemos que reemplazar la transmisión.